J'enfonce les bras levés vers le centre de la terre, mais je respire. J'ai toujours un sac de ciel sur la tête. Même au fort des souterrains, qui ne savent rien du jour, je m'écorche à des couches d'ossements, qui voudraient me tatouer les jambes pour me reconnaître un jour. J'insulte un squelette d'iguanodon en travers de mon passage. Mes paroles font grenaille sur la canaille de ses os, et je cherche à lui tirer ses oreilles introuvables pour qu'il ne barre plus la route 1000 siècles après sa mort, avec le vaisseau de son squelette qui fait nuit de toutes parts. Ma colère prend sur moi une avance circulaire, elle déblaye le terrain, canonne les profondeurs, je hume les formes humaines à de petites distances, courtes. J'y suis. Il n'y a plus rien ici de grand, ni de petit, de liquide, ni de solide, de corporel, ni d'incorporel, et l'on jette aussi bien au feu une rivière où saute un saumon, et qui traversait l'Amérique qu'un brouillard sur la Seine, que franchissent les orgues tumultueuses de Notre-Dame. Voici les hautes statues de marbre qui lèvent l'index avant de mourir. Un grand vent gauche, essoufflé, tourne sans trouver une issue. Que fait-il au fond de la terre? Est-ce le vent des suicidés? Quel est mon chemin parmi ces milliers de chemins qui se disputent à mes pieds un honneur que je devine? Peut-on demander sa route à des hommes considérés comme morts, en parlant avec un accent qui ressemble à celui du silence? Centre de la terre, je suis un homme vivant. Ces empereurs, ces rois, ces premiers ministres, entendez-les, qui me font leur offre de service, parce que je trafique à la surface avec les étoiles et la lumière du jour. J'ai le beau rôle avec les morts, les mortes et les mortillons, je leur dis. Voyez-moi ce cœur comme il bat dans ma poitrine et m'inonde de chaleur. Il me fait un toit de chaume où grésille le soleil. Approchez-vous pour l'entendre. Vous en avez eu un pareil. N'ayez pas peur. Nous sommes ici dans l'intimité infernale. Autour de moi, certains se poussent du coude, prétendent que j'ai l'éternité devant moi, que je puis bien rester une petite minute, que je ne serais pas là si je n'étais pas mort moi-même, que je ne serais pas là si je n'étais mort moi-même. Pour toute réponse, je repars, puisqu'on m'attend toujours merveilleusement à l'autre bout du monde, mon cœur bourdonne. C'est une montre dont les aiguilles se hâtent comme les électrons, et seul peut l'arrêter le regard de Dieu quand il pénètre dans le mécanisme. Air pur, air des oiseaux, air bleu de la surface, voici Jésus qui s'avance pour maçonner la voûte du ciel. La terre en passant frôle ses pieds avec les forêts les plus douces depuis 2000 ans. Il l'a quitté pour visiter d'autres sphères. Chaque terre s'imagine être son unique maîtresse et prépare des guirlandes nuptiales de martyrs. Jésus réveille en passant des astres morts qu'il secoue comme des soldats profondément endormis, et les astres de tourner religieusement dans le ciel en suppliant le Christ de retourner avec eux. Mais lui repart, les pieds nus sur une aérienne Judée, et nombreux restent les astres prosternés dans la sidérale poussière.